Sabi mo papasin nyo. Okay po, okay. Tuhod. Balikat. Ulo. Kajot. Kajot, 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 kajot. Balikat. Ulo. Ulo, ulo, ulo. Ano na po? Ulo, ulo. Ulo lang, Ate Elsie. Kailangan ko magsabi ulo. Hawak lang po. Wala kayo. Ulit, ulit. Ito. Okay, ready. Balikat. Ulo. Tuhod. Kajot. Kajot. Kajot, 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 kajot. Ulo. Balikat. Balikat, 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 balikat. Tuhod. Kajot. Ulo. Ulo, ulo, ulo. Ay, tayo siya.